Ehm... Oh my gosh! Wery! E mo ci muori! Mo ci muori! Ahahahah! Mo ci! I love you! I love you! Esatto! Attento! Attento, Pepo! Ciao a tutti nini, benvenuti in questo nuovo video Ah no, che cazzo dico, è in inglese È vero È vero Ciao a tutti nini, benvenuti in questo video Siamo qui con Peppol3393 E dove cazzo stai? Non abbiamo messo il team Oh mio Dio E' un colmo in cesta Mannaggia Mi too, me too And two dogs, we have two dogs, two cani Ah, two Hai trovato due cani Eh, la tizia ha trovato due cani Che devo fare? Il gioco stiamo giocando Il gioco del log But Now, now, now Ecco, we have one kill We do one kill, yep, yep Ah now, I kill you No, no Why you kill me? Where are you, Peppos? Ah, ok Oh, diamond sword Pizzeria Come on Oh, io ho rubata Ok, pet Wait a second Pizzeria, pizza, mandolino, spaghetti Wait, wait Ho rubato una diamond sword I kill you Oh, nice, Peppos Wait, I have diamond sword, Peppos Oh I love you But I was contro di te No Contro di me, no, please In teori, yes In teori, yes In teori, yes But Eccola Please Hai trovato my tizia Love me, man Love me, love me I will kill you For the last I don't know such a Giocare, play I kill another giocatore La mitizia l'è morta Come cazzo faccio now Ah, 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 team man Ah, help, help, help Spushy Team, please Ah Ci, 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 earth Ci, earth man Tolto Ci, earth man Tolto Mo te trovo io Peppo, te faccio un culo No, dobbiamo messere in team Ma no Ma hai messo in traditore Ma no, no, no I, I, I just, just, just kidding I help you Wait, I was follow a player Boom Quista prenda la bomba Eh, eh, frate Boom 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 Wait Questa, questa, questa è morto, raga Questa si è reso Boom Anche lui è andato Ok Eh, the arco Ah, Svuchi Ah, ma sei te Svuchi, Svuchi Svuchi, I love you I love you Svuchi, I open the chest Tieni, tieni Oh, I should do Now we, we have to go You, you, da quella parte E io da quest'altra Non so come Mi son perso tra le lingue inglesi Che almeno Perché se, se no ci bannano Ah, perché non Don't Perché famma Tim Non se può fare Ah, Tim is the band Oh no Eh, yeah N'è cosa, come si suol dire If you want We can talk French If you prefer You prefer French? Ah, eh No, sorry I don't Capisci your English Tu vuoi parlare in francese O in inglese? Ah Guarda Me Ho capito Oh Helm Helm of diamond Oh my gosh Where? La manna Helm of diamonds I have Have Find a donk Donk is Asino You took the can C'è the dog Nice man No, no, not the dog The donk The asino The donk I win I win Achievement I win Eh, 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 eh Help, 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 help Si fighe e botta Help, help Questi mi stanno seguendo Mannaggia I help you Where are you, Pepo? Where are you, Pepo? Do stai? I'm, I'm to the top To the center Where we start Che cazzo ne so dove sono Mannaggia Una meteora ha colpito me Ma scusa, gli sto sparando Perché non muoce? Un mese orise, Pepo John Meteorite Che cazzo vuol dire John Meteorite Ma non capisco Gli spari un muore Thank you, thank you E mannaggia Quanto knockback c'hai tu Amico Fritz Siamo rimasti Ah, knockback Ah, ma loro non è che fanno team Loro sono in team Ah, no Poveri Ecco, Pepo Mi vedi? No, no, no Sta scappando Wait, Pepo L'ho preso Calfrech No, non l'ho preso Calfrech Fermo, fermo Dove scappa questo? Oh, hai colpito I colpi you I colpi you Ecco, muo lo becco Muo lo becco L'ho mancato Mannaggia Boom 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 Eeeh Mannaggia Boom Boom Occhio, Pepo Te picchiano Mannaggia Lo picchia anch'io Lo picchia anch'io Lo picchia anch'io, Pepo Sta scappando questo Dov'hai? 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 Sei morto No Pezzo Sei morto Boom Anche lui è morto Dov'hai? Dov'hai lui Si è messo nel mio diamante Lo sta Se prendo fuoco Ah, ma sei te, Pepo, questo? Ah, ma sei te, Pepo, questo? Scusa E' una persona orribile Ma mi hai ucciso Pepo, ma, ah, ma lui è ancora vivo, Pepo Lui è ancora vivo E te che aspettavi a dirmelo? Ma mi hai ucciso E' una persona orribile Pepo, io ancora vivo Pepo, guardalo Ma no, no Ammazzalo Ma ucciso Ma lo spacco E no, non prende danno Lo sei cheat Lo sto Come prende Come sei cheat? E che aspettavi a dirmelo? E pure io Ti tiravo spadata a questo E non moriva Eh? Ma questo sei cheat A posto, a posto, a posto I segnalo you Cheater You cheat You cheat Cheater Ma dai Ma sua mamma Ma sua mamma Your mamma Suck my dick Bitch Eeeh Tutta lei Ok, the same thing We go behind you After take all chest Mannaggia Ok, sei avanti Santissimo, Pepo Be happy Shalallah Scappa, Pepo Pepo, scappa Scappa, dritt Dritt, dritt, dritt Dritt Giù Giù, giù, giù Where are you? Qui, qui, qui Dritt Butta the sot Ok Attento che se... Occhio Occhio Ah, fantastico It's behind me Go, go, go Take this Take this, Pepo Take this, Pepo Che cazzo vuol dire take this Tieni, beccati questi La rubana roba Viacce qua La rubana roba Pepo, viacce La rubana roba Ma tieni Non ti vedo Non mi vinca sacca Non ti vedo Ok, hai preso la roba È che tu hai 500.000 di finger Ti arrivano dopo i comandi Prendemmo se... No, Pepo, take questi The best No Sword, sword fantastic in the world Tieni Oh, yes, nice Beccati quelli I love... I love protezione Come se suol dire in English Becc... Accattate il Giusto I don't know Accattatevi il Accattatevi il 10 Ah, lui, ok Is our friend Oh, I love sword Piedini I have sword It's a fantastic man, man Wait, wait I want to kill these fucking people Sbucci I have perso to you Go, go to... Go to... Mi vedi? Sto stavendo su un palazzo Non mi chiesto palazzo Ah, ok I, I, vai Woo Sbucci I killed this Mamma mia, Sbucci I'm subscribing to your channel L'ho buttato da sotto Qua ci sono già stati Qua c'è qualcuno nascosto, secondo me Ok, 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 ok Sento l'odore Esatto Where are they? Kill, kill, kill yourself Kill yourself Do stanno questi? I kill you I kill you Fuck this shit In theory If we never kill no one In team We can be banned No Ah, no, we banned No, no, no No, we don't It's a good apple Non sai chi Ma dat non sai chi Certo, I preferisco I preferisco Samsung Però it's a good apple It's a good apple This is for the placement of apple Yes, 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 yes I love They pay you Wow Yes, yes, yes I love pay C'è, I love money C'è chi non love i money C'è Who, who, eh Who don't love money Oh What, what Mannaggia, ma hai fatto cagare addosso Tutto No, you defecate Ah, you defecate No, no Eh, yeah It's for you Man, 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 man Man, man What, what Can't play What No, I me Tear the frecch Tear the frecch No No Run away Run away Run away No I kill the sword Oh, you kill You kill Oh, where is Oh, attention My name is Attention Wait No, no, no È caduto in la lava No, sbucci È caduto pure lui È caduto tutto nella lava Tieni, Pepo, dove sei? Pepo, nell'acqua Ok Ok Arigato Arigato Cos'hai mas Ah, no, è inglese Eh, ci ho provato io Shut up Fuck me L'acqua Ma, ma era fantastico I love this game I love this game Oh, my God Oh, my God Wait, wait Ok We, we Siamo rimasti in due Tranquillo È qua He's here No Tutto il diamante Mannaggia Eh, attento Lava Zitto Zitto L'ho preso No, non l'ho preso Asciughi, per favore Cioè, mi bagni Mi stiamo andando Infocato Tieni Oh, oh Ok Ok, andiamo Vieni Vieni, vieni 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 Che cosa fai qua dietro Eh? Che cosa fai? Fire aspect Eh? Fire aspect Vuoi il fire aspect Oh, oh Fire aspect Oh, kill you Kill you Kill you Ben Kill you Eh, cos'hai? Quella spada lì Chi te la date, Pepo? Chi te la date, Pepo? Quella spada lì Oh, oh Oh I am dropped the spad Cioè Non lo so No, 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 no Sward is là Sward is là Arrivano, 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 arrivano Sinistra, sinistra No Oops Si, devi provare il penis No Sbucci Where are you from? Sbucci No Sbucci No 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 Boom Oh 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 Sbucci, please Win for my Win, win for my Cioè, win Oh, critico Critico, critico Fai l'attacco critico Salta e compisce l'attacco critico Che famo Vai uccidilo Vai uccidilo Veloce Togligli tutti i cuori Specialty Non farlo recuperare Bam Madonna Sbucci Madonna Sbucci Con quelle cattiveria Vacci di spadata Vacci di spadata Che con l'armatura di diamanto Non gli fai un cazzo Con le frecce Kill you Kill you Nice Go, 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 go In critic In critic Nice, nice, nice Lava your back Lava your back Don't spam Don't spam The attack Wait, wait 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 Oh, nice Who's the arcus The arcus Oh, ma questo non muore mai Ma che Di cos'è fatto questo Cazzo Ho tirato tutto Io ho tirato Tutto Non ho Sbucci Sbucci Eh I have tirato tutto At this player But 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 Questo non sente Cazzi niente E mo ci muori Mo ci muori Guardalo Guardalo Oh my god Sbucci I love you Ok I love you But This is the perfect Combattimento Di sto cazzo Mannaggia Mamma mia I love you I'm subscribing to your channel Oh my gosh Oh my gosh And for this video Is tutto I I Thank you Pepo The best Beautiful And modest People in the world Vero Vero C'è True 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 So Passa da tutte Link qui sotto From Sbucci And Pepo Is all Bye Bye Bye